tmeṭṭut, teḍlem-itt aṭas a ccix. Tenna-k ma ilaq ad s-semḥeɣ, neɣ ad tt-ḍelmeɣ, amek i yeḍlem? Tura, ḍḍulm-agi tamezwarut, ḍḍulm d ttaɛeddi ɣef yiwen. Ttaɛeddi-agi yezmer ad yili ttaɛeddi ɣef nnefs-ines, ad tenɣeḍ. Yezmer ttaɛeddi ad tewteḍ. Yezmer ttaɛeddi-agi ad takreḍ idrimen-is. Ttaɛeddi-agi yezmer ad thedreḍ fell-as. Yezmer ad thedreḍ ɣef twacult-is, tmeṭṭut-is, dderya-is. Wagi d ḍḍulm. Ḍḍulm-agi ḍulumat yawm lqiyama. Lḥaǧa d aberkan. Ḍḍulm-agi d ḍalam. Yeɛni ḍḍulm-agi, ttaɛeddi-agi kulli, Ṛebbi ad t-yerr yawm lqiyama d ṭṭlam. Win yellan yetɛedda, ad t-yerr Ṛebbi di ṭṭlam. D'ailleurs, tella l'aya, yenna-yak, fi ḍulumat. Times-agi, ḍulumat fawqa ḍulumat. Ala ṭṭlam, ṭṭlam, yenna-yak, fa in axrajta yadaka, falam takad taraha. Ur tettwaliḍ ara afus-ik d tama-k. Wa man lam yajɛal lahu Allahu nur, fama lahu min nur. Win ur s-yefkan ara Ṛebbi tafat di ddunit, ur yesɛi ara tafat di laxert. Ɣef annect-agi, ḍḍulm-agi, Ṛṛasul iqqar-asen, ittaqu ḍulumat, ittaqu da'wat al-maḍlum, fa inna laysa baynaha wa bayna Allahi ḥijab. Yusa-d lḥadit qudsi nniḍen, ya ɛibadi inni ḥarramtu ḍḍulma ɛala nafsi, wa ǧɛaltuhu ḥaraman baynakum fala taḍalamu. Ay imdanen, aql-i ḥerrmeɣ ḍḍulm ɣef iman-iw, ur nekk i d-ixelqen imdanen. Wakken-nni ulac win aḍelma. Wa ma kana rabbuka ḍallam lil ɛabid. Ḍḍulm-agi, ḍulumat yawm lqiyama. Fa amdan tura ma yella isemmeḥ, isemmeḥ yeɛni si lḥeqq-is, isemmeḥ i widak ihedṛen fell-as, isemmeḥ i widak i t-iwten. Yelha. Yelha. Axaṭer-nni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d lmatal. Fa ḍulima, yettwaḍlem. Amek yettwaḍlem? Tamezwarut, wten-t, armi d-yejreḥ. Yejreḥ-d réellement. Yenna-yak salat, yenna-yak, dima'uhu. Wa kussirat rubaɛiyatuhu wa, yeɛni asnanuhu. Kussirat, wten-t s yiẓra. Fa kussirat, wa cujja fi ra'sihi, ffɣen-d idammen seg uqerruy-is. Yenna-yak, wa ukhrija min baytihi, wa xurriba daruhu. Sxerben axxam-is, rẓan-t akk, anda yella yezdeɣ. Mi yella yeffeɣ kan si Lmadina, yerwel, yerwel, yenna-yak, wa mussat karamatuhu. Hedṛen ɣef Ɛica. Mačči yiwen, mačči sin, ula d ṣṣuḥaba. Yeɛni, mussat karama. Yeɛni, walakin asmi d-yuɣal ar Mekka Lmukarrama, yawm lfetḥ, ass 8 deg uggur, yeɛni di useggas wis 8 n lhijri, yuɣal-d di Remḍan, 20 min Ramaḍan, yenna-yasen, ماذا تظنون أني أفعل بكم اليوم؟ Acu tettwalim ad xedmeɣ? Nnan-as, أنت أخ كريم، ابن أخ كريم، keččini d lɛebd yelhan, keččini d lɛebd yesɛan axlaq, keččini laxlaq-inek, axlaq l-anbiya. Yenna-yasen, اذهبوا فأنتم الطلقاء. Yenna-yasen, ruḥem, ruḥem, tesɛam tilelli, ulac win ay yeɛtadin fell-awen, ulac win ay iḍelmen, d nekkini i d lgaru. D nekkini, yeɛni, iḥerzen tilelli-agi-nwen. Akken i yettwaḍlem, akken i yettwanal, lameɛna, ɣef wacu i Ṛebbi yenna-yas, خذ العفو وأمر بالعرف. خذ العفو. Ma d as yella lɛefw, yella ad d-terreḍ ttar, yenna-yas, la, la, Ṛebbi s-iqqar dagi, خذ, ddem lɛefw, يا محمد، خذ العفو. والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Lɛefw i yettarran tametti sudi, teqwa. D asemmeḥ. D asemmeḥ, asemmeḥ-agi, win ay isemḥen, Ṛebbi as-issali ddaraǧa-ines. كلما عفا الإنسان زادت درجته وكرامته. Mačči am nekkini ur ttsemmiḥeɣ ara. Tura yiwen, amek i qqaren kagi tura, ay iḍuḥ aǧǧa, kagi amecṭuḥ akini, ula qqaren semmeḥ. Axaṭer truḥ lkarama, c'est faux. Axaṭer n yiwen yenna-d akkagi, nniɣ-as, amek ara s-nsemmeḥ, truḥ lkarama-ines mi t-wten? Ur isemmeḥ. Abadan. Win ad d-yinin, ah, yelha newwet. Ah, non. D-neqqar ara yelha. Nini wagi yeḍlem, wagi yeɣleḍ, walakin wagi atan yeḍleb-d ssmaḥ, nekkni ad d-nini ilaq ad yili ssmaḥ. Ama akken yiwen, yeɛni, yetɛedda fell-ak. Donc, keččini ma tsemḥeḍ, truḥ lkarama-inek, donc ad nettraǧu kan akka, la. فالأنبياء يتصفون بصفة العفو. U nekkni nettabaɛ lanbiya. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Wagi, d ayen iḍerrun di la société, mara yiwen ad iwet wayeḍ, mara yiwen ad iḍlem kada, ad d-yas, izmer ad k-yini ɣelḍeɣ, izmer kada, tfehmeḍ? Nekni ilaq ad nsemmeḥ. Akkagi kan ad tili timetti telha, tezdig, ad tavansiḍ ar zdat.